Ad nebda aytmatneɣ d yessmatneɣ di lmuḍuɛ amezwaru umi nsemma ja imeddukar Muḥemmed Ɛalawi d rrɛaya-nnes. Taɛamul, mamec tettɛamal ddula, tenni umi qqan ddula lmeɣribiya. Mamec tettɛamal, niɣ ttaɛamul-nnes ja ij lmuwaṭin d pubri, yeɛni d Yuba waha, d ijjen zi lmuqerrabin-nnes, zeg meddukar-nnes, mamec kisen tettɛamal. Lmuḍuɛ-a wa, ṣṣaraḥa, yusa-d zi Farxana, ij n tawmat zi Farxana, nessitim a yiri kidneɣ da aytmatneɣ zi Farxana, u nessitim-asen ad irin mliḥ, Farxana, Ayt Caca, marra Ayt Tenṣa, ij n wazul d ameqqran i kenniw, i kennint, Buyafa, Iɛzanen, lmuhim marra jjihta, nessitim in ca Llah ad tirim mliḥ marra. Lmuḍuɛ-a wa yusa-d ssenni ṣṣaraḥa, normal lmuḍuɛ-a tuɣa wa yeddi ca, wa yudif ca tameddit-a, walakin nessidef-it uɣir, maɣa? Li'anna lmuḍuɛ ssaɛa mara nraja ar ssimana i d-igguren, rubbama ad iraḥ, ad taf wa ɣas itiri bu ca n lmeɛna. S uyenni uɣir a xas nessiwer tameddit-a. Min yeɛna lmuḍuɛ? Lmuḍuɛ aytma d yessma, immut nhar n 19 zi 12, i tuɣa yeǧǧan d rḥedd, 2021. Immut ij n baṭal maɣribi, mamec qqaren nitni, baṭal maɣribi. Netta d arifi بطبيعة الحال, zi jjihta taqbilt Iqerɛiyen, zi Farxana بالضبط. بطبيعة الحال aqa-yi 100 di 100 baba-s zi ḍḍaḥaya n ssiyasa usetlaɛ i nhej lɛiṣaba taɛalawect deg Irifiyen umi xas nettuzzer awani ssettinat وكذلك الثمانينات, aqa-yi على يقين, ولكن مع الأسف الشديد, ssid-a wa yawer-d ɣa Hulanda zi lɛiṣaba taɛalawect, zi listiɛmar amuɣrabi, walakin umi d-yusa ɣa Hulanda, mamec neqqar nenna-ya wara aṭas, kcin-as ad ic, ad isu, bedden kides, ɛawnen-t, arin-t d bnadem, ggin-as idman, umi ɣa yarbeḥ di karati, ibda yetgaɛad di kick-boxing d mejmuɛa n, mamec as-qqan, الرياضة القتالية, min igga, inna-c a sidi netta d amuɣrabi, iruḥ ad yisi bandu n listiɛmar amuɣrabi i d-yuzzren x baba-s di ssebɛinat d ssettinat. Tanita tɣima d ij n lmes'ala nessiwer xas aṭas imuɛen, walakin tɣima ij n lmes'ala عصية عن الفهم. Nuḥer bac as-nefhem كيف يعقل ij n bnadem tuzzred xas d aɛayan, teksed-as aruḍ-nnes, teksed-as taddart-nnes, teksed-as tammurt-nnes, tekcid tsemma i usetlaɛ. Umbeɛd ssid-nni wenni ad iɛqeb, ac-d-yawi tinɛacin, ad yisi bandu, nca c-iqqar ɛaca i wenni t-inɣin. Ssid-a wa, ssid-a wa, ijjen zi ruruf irifiyen, مع الأسف, i d-yusin ɣa Uṛupa, ɛawren-d zi listiɛmar, usin-d da bac ad dafɛen x lmusteɛmir i zi d-ɛawren, i ten-yenɣin. Idan, nniɣ belli yemmut ssid-a wa, neccin بطبيعة الحال neqqar-as ac-yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, tɣimid d bnadem, u rxu-k seg ufus n Sidi Ṛebbi, wa nzemmar a nadef, wa nejbed wa d lmuḍuɛ. Nec di lmuḍuɛ-a wa, wa ssiwireɣ ca ma d amesrem, ma d rmumen, ma ad yaḥ ɣa jjennet, ma cini wa c-yarḥem ca Ṛebbi, lla, laxlaq-nneɣ wa ɣ-tejjint ca a nini hada, belɛeks, as-nini, ac-yarḥem Sidi Ṛebbi, ad iṣebbar Ṛebbi baba-c d yemma-c d yaytma-c d marra wi ɣa-k yudsen. Walakin, wanita qqaɣ d ij n lɣalaṭ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, ad tawḍed ad tisid bandu taɛeǧǧant n ij n ddula tenɣi-c, tsemma testelɛi-c, tucar-ic, teḥgar-ic, tanita wa t-itegg ura d ijjen مع الأسف, illa irifiyen. Idan ha 19 dujambir. Immut ssid-a wa, ɣas 35 iseggusa. Qqan-as Suleyman Ɛebdessalam Aḥmed. بطبيعة الحال, awḥen-t-id ɣa Rrif, u بالضبط مسقط رأس-nnes, umi qqan, yeɛni di Farxana, u yenḍer di lmeqbara n Sidi Uryac. مقبرة سيدي ورياش. Mayemmi i tnawlex lmewḍuɛ maɣa? Mant ssabab? Idan, mayemmi d manaya i ɣa tesrem. Wačči icqa-yi immut ḥedd nix isin-t-id, lla, walakin min ɣa tesrem di lmewḍuɛ-a wa, d ij lmes'ala d taɛeffant. Ij lmes'ala, ad tfehmem lmewḍuɛ, mamec d awem-nnix, mamec yettɛamal listiɛmar amuɣrabi ig lmuwaṭinin. Aqa din lmuwaṭinin من الدرجة الأولى weɛran, aqa-yen di Tziri, din lmuwaṭinin nneɣni من الدرجة الثانية, aqa-yen sadu tmurt. Waxxa. Waḥid. Min yeɛna أن rmaḥum, ad t-yerḥem Ṛebbi, itwanḍer في وقت وجيز. Immut di nhar n ḥedd, ttrata, tuɣa-d di Arrif, di Farxana, inḍer ikemmer. Danita i ticcex ij useqsi d ameqqran. Mamec as-igga wa, nix mamec as-ggin, neḍren-t s ṭṭariqa-ya dɣya, di 3 ayyam. Mara nekkes rḥedd, li'anna rḥedd rubbama yemmut ɣer uɛecci, rubbama, yeɛni yumayen. Di Hulanda. U aseqsi wis tnayen, wac ddula n listiɛmar amuɣrabi tettɛamal بنفس التعامل ig yinni yetmettan danita di Uṛupa? Wac marra wi yetmettan mu'axxaran danita di Uṛupa, kessin-t, tawyen-t, tarran-t ɣa Arrif nix ɣa Lmeɣrib? Yina tlata iseqsan. Mayemmi wanita dɣya sseḍwen-t? Aseqsi wis tnayen. Wac ddula taɛalawect tettɛamal بنفس التعامل ig iwdan marra yemmuten di Uṛupa? Wis tlata, wac marra wi yetmettan di Uṛupa tkellaf zzaysen ddula, tkessi-ten, traḥ tneṭṭer-iten, imma di tmurt n Arrif, nix di Lmeɣrib, nix di Ṣṣeḥra? Tlata n las'ila, tlata iseqsan. طبيعة الحال، الجواب nix, طبيعة الحال، mamec nnix rexxu, الجواب سهل. Ad awem-inix, jawaban x tlata iseqsan i ṭerḥex rexxu, ad awem-inix s tlata, lla, lla, lla. Tlata n llayat, waǧi bu ij n lla waha. Tlata. Maɣa? Li'anna aṭas i yemmuten ɣa uneggaru-ya, imma s kuruna nix ca n tmesract nneɣni, wa ten-arrin ca ɣa Arrif. U din rebɛa dduren, walakin yestamer lwaḍɛ أسابيع. 3, 4 char, dinni iwdan uwyen-ten ar Ṭṭwak, zi Ṭṭwak isin-ten awḥen-ten ɣa Arrif isin lwalidin-nsen. Ad yerḥem Ṛebbi marra wi yemmuten lilmerra wis tlata. Idan, bac ad nɛemmeq deg useqsi-ya wa, mamec temsa ssida wa, dɣya yeḍwa, dɣya awḥent, dɣya neḍrent? Ad awem-inix bibasaṭa, bra ma nḥellel, bra ma nɛemmeq, bra ma naǧǧeɣ di tmesrayin, ad awem-inix ljawab, u بطبيعة الحال ssnex illa da aṭas n aytmaten-nnex ssnen, ɛafwan. Wa d mtanex. Idan aytmaten-nnex, tilifun n TikTok, min zi ggiɣ ttejriba waha, s uyenni tuɣa sbeddex da waha yuḍa, maci d lmuckil, nesbedd-it tani ana. Aytmaten-nnex d yessmaten-nnex, jawaban x useqsi-yan ay d awem-d-kcix amur xu, li'anna ssida wa yemmuten, tuɣa d amedduker n wenni umi qqan Abu Zɛiṭer. Min yeɛna Abu Zɛiṭer? D amedduker n bab n firma, nix bab n ccarika umi qqan Lmeɣrib, nix rgwanet, nix lḥaḍira, nix wa ssinex tayennuɛt, nix afitar umi qqan Lmeɣrib. Abu Zɛiṭer d amedduker n Muḥemmed Ɛalawi, ssida wa yemmuten d amedduker n Abu Zɛiṭer. Waxxa. U Abu Zɛiter d netta i ikellfen cexṣiyyan bac ad yarweḥ ssidawa, ad t-yarweḥ ad inḍer di Arrif u بالضبط di Farxana. وفي وقت قياسي جدا جدا جدا. U nhar umi ɣa yemmet, mamec d ay-d-yusa semma zi lwesṭ n Farxana, مصادر موثوقة, anna anḍer n ssidawa nix lǧanaza-nnes, ḥḍan dayes شخصيات مرموقة. Usin-d zi Arrbaṭ lɛacarat n ṭṭumubinat, d yiwdan, الديوان الملكي, reqṣat, timesrayin, ar ijj n ddaraja iwdan iḥḍan di lǧanaza-nni, ttun wi yemmuten, qqimen xezzaren ɣa di ṭṭumubinat d lmarka-nni n yiwdan, twarid, ikustimen ibarcanen, grafuṭ, nwaḍar, yeɛni wa ssin axmi yemmut, wa ssin mmi-s n tesmext Lḥasan Leglawi. Waxxa. Idan aytma d yessma. U di lweqt-nni umi tuɣa inṭer, nix qber ma t-id-awin ad inḍer, ad t-yarḥem Sidi Ṛebbi, lmeqbara nix imeḍran, yuqeɛ dayes تحركات غير طبيعية. غير طبيعية. Amesḥen tammurt, faḍen imeḍran, tazriwin, bulis, rɛeska, mxazniya, rquyad, lɛamil, kulci yeḥḍer. Kulci, kulci, kulci. Wa ssix wi yemmuten. Wa d ijj n winat semma, d ijj n winat غريب. والغرابة في الأمر min yeɛna, tanita ربما ad tḍeḥcem, ربما tɛeṣbem, ربما txiqem, wa ssinex, min teɛna, huwa jemɛen-d refqawat-nni marra n Farxana. S kulci, بدون استثناء. Uyen-ten-d ɣa unḍer, idwer qqaren Lqur'an, zi 6 n ṣṣbeḥ, qber ma tgaɛed tfuct, ar tameddit. مسألة غريبة جدا. Timesrayin wa ǧi bu normal ay aytma. Refqawat-ayina, semḥen di temzidawin, semḥen deg imẓičča d ẓaččan zzaysen, semḥen di kulci. Min ggin, usin-d ɣa unḍer, mujbarin, wa ǧi bu s lxaḍar-nsen, nniɣ-ac qqimen din msakin, zi 6 n ṣṣbeḥ ar 7 uɛeccic n simana. Ama kayen, surat Lbaqara, surat Lmaida, surat semma Ali Ɛimran, surat, muhim, Lqur'an tkemmaren-t di nnhar msakin. Anaya مسألة غريبة. Wa fhimex walu. Bac ad tfehmed, wa zemma ad tfehmed. Ijj n bnadem yemmut, ad t-yarḥem Sidi Ṛebbi. Yuqeɛ xas manaya marra. Ar ijj n ddaraja teqqaḍ-as, mana degga? Mana degga n ttaɛamul? Mana degga n ddula? Mana degga n lmes'ulin? Mana lmes'ulin ay ɣaneɣ? Necka wa ǧi bu inu بطبيعة الحال, walakin ssawarex rxud wenni netta. Mana lmes'ulin ay ɣaneɣ? Min ɛnan yina? Wac tennid ddula ma tayezzat? Ma d ddula ɣas lmu'assasat, ɣas lqawanin, ma uran bu qeyyuɛ, qa rxu manaya, inna-s wenni lgaraj ɛellal, uran bu qeyyuɛ. Ṣafi, necc mara ssenx Muḥemmed Ɛalawi, ad ggex min xsex. Ssenx Lhimma, ad nɣex wi xsex. Ssenx Abu Zɛiṭer, ad ɣtaṣbex wi xsex. Mana degga n ddula? Wi issegguren ddula-ya, wi dayes iḥekmen, min ɛnan yina, mana lmarka-ya n yiwdan? Wayina ixeṣṣ-anex ad aɣ-d-jawben, yinni c iqqaren أحسن دولة في العالم ixeṣṣ ad aɣ-d-jawben. Wi issegguren ddula-ya? Min yeɛna Abu Zɛiṭer bac ad issuyuɛ ddula? Ma d lmes'ul di ddula, ma di l'amen, ma yeɣra ssiyasa, mant ṣṣifa i zi issegguɛ ddula? Wa ixeṣṣ ad tjawbem, yinni c iqqaren أحسن بلد في العالم ixeṣṣ ad tjawbem. Ad nkemmel awar-nneɣ. Idan lmuḍuɛ wa, udfen dayes tnayen lmawaḍiɛ, maca qqnen ɣer waya uya. Min yeɛna? U mi ɣa neḍren rmerḥum, a t-yerḥem Sidi Ṛebbi, tuɣa dinni ca n yiwdan xeddmen, neqqar-as di Tazaɣin, rubbama di Arrif imun, ccumara. Ccumara huwa ljamaɛat tessaqar-d ij n nnaṣib n tmenyat, tegg ixeddamen, ticc-asen ij n 100, 200 duru i nnhar, farḍen, teggen cwayt n rrejwa. Lmuhim di Tazaɣin neqqar-as ccumara, u rubbama di Arrif imun amenni s-qqaren. Min yewqɛen? Nnuqṭa-ya tɛawed xaṭir, lianna ta zzay-s i ɣa nadef ɣer lmuḍuɛ nneɣni. Walakin lmuḍuɛ ɣas lɛalaqa ag lmuḍuɛ wanita i xef nessawar rxu. Min yeɛna? Baba-s n rmerḥum Suliman yufa din iwdan-nni msakin ccumara-nni xeddmen, ikkes-d ij n nnaṣib n tmenyat, wa ssinex 200 uru, ura 300, ura 500, Allahu aɛlam, wa zemmaɣ ad awem-iniɣ. Ikkes-d nnaṣib-nni n tmenyat, iraɣa-d xlifa. Xlifa, iraɣa-d xas, inna-s raḥ-d, umi ruḥ, inna-s aqc tmenyat-a, ruḥ sɣ-asen-d amecri i yiwdan, gg-asen-d bu qadiyawat. Xlifa-nni qqaren-as Saɛid Lɛerbi, traɣan-as Axenziɛ. Axenziɛ, aytmaten-nneɣ di Farxana tɣir-asen qqaren-t i lxinzir. La, axenziɛ s tmaziɣt qqaren-t i ssaraṭan, i lkunsir, kanker. Idan wanita traɣan-as Saɛid Axenziɛ, d xlifa di Farxana. Min igga Saɛid Axenziɛ, mamec as-qqaren, xlifa-ya n Farxana, yisi tmenyat-nni, wa tent-yiwi ca, wa sen-d-yiwi bu qadiyu i yiwdan-nni. Tebbeɛ. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا منهم سالمين. Ya Ṛebbi lɛalamin. Ya Ṛebbi, ad tekkted lmujrim s lmujrim, ḍḍalim s ḍḍalim, mmi-s n ḥram s mmi-s n ḥram, ad neffeɣ neccin ipubriyen, semma ad neffeɣ fi سالمين غانمين. D manay-nni ɣa yewqɛen, subḥan Allah lɛaḍim. Min yewqɛen? Xlifa-nni innum d aceffar, muhim kan ggad xas nessiwel ij n 10 minutes. Innum itaca tinɛacin, iḥeggar, lmuhim ideg timesrayin, wa zemmaɣ ad awem-d-ḍhant di leɛqel. Iṭṭef tmenyat-nni, igg-itent di jjib. Wa sen-d-yiwi bu macca i ṣṣḥab ccumara-nni ipubriyen, aytmaten-nneɣ msakin di jjihet-nni n Farxana, qa d ipubriyen, a ten-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ɣa tmeddit, yuqeɛ umsaga ig iwdan rebɛa zzay-sen, inna-s ma teccim ca nhar-a? Inna-s a weddi wa necci ca, wa ɣ-d-yiwi ḥedd ca. Inna-s a weddi qa xlifa Saɛid ssaraṭan, qa kulci ɣas tmenyat, wa d-yawi bu qadiyu. Inna-as wa ɣ-d-yiwi ca. Raɣan-d x yenneɣni, araḥemt. Wac wa teccim ca? Nnan-as a weddi wa ɣ-d-yiwi ḥedd ca. Idan min ɣa yewqɛen, baba-s n Suliman wenni mmuten, min ɣa yegg? Iruḥ ɣer Abu Zɛiṭer. Iruḥ ɣer Abu Zɛiṭer, icerca-yas, inna-s a weddi ha min yewqɛen, ha min yewqɛen, ha min yewqɛen. Iwa, qa twarid, qa d amedduker n Muḥemmed Ɛalawi. Min igga? Yisi, iraɣa di tilifun ɣer Muḥemmed Ɛalawi, ɣer umedduker-nnes, tuz-d ssenni llejna zi Arrbaṭ, lmuxabarat, DST, wa yessin ḥedd min ɛnan, ḥaḍen xlifa-nni, a s-sekcen tirexra, wa yessin ḥedd mani yeǧǧa nhar-a ɣasen. Idan, walakin, labud ad nukk cwayt n lmeɛlumat x lmujrim-a wa, nniɣ-awem semma عدو الله d linsaniya, xlifa-ya wa, مع الأسف, d mmi-s n tmurt, d arifi biologie, walakin nniɣ-awem aṭas zeg wami, arifi mimma yeɛna xmi ɣa iqarreb ɣer listiɛmar amuɣrabi, xmi ɣa iqarreb ɣer mexzen liḥtilal amuɣrabi, illa wa yetiri netta أكثر خبثا وكراهية n irifiyen ktar zeg iɣarbiyen d imuɣrabiyen. Tanita nniɣ-awem ad as-d-ɛawdeɣ. D lmqeddem, d xlifa, d lqayed, d lmurecceḥ, d nnayeb, mimma yeɛna, d apulis, d amxazni, d lmuxabarat, limujerred ad yadef, ad yekk ufus-nnes i listiɛmar amuɣrabi, ad yadef di lmu'assasat-nnes, illa wa yeḥḍar dinni ij n ccerṭ asasi annahu qebren-t bac ad yiri zi xuddam n listiɛmar amuɣrabi. Min yeɛna? Huwa ad yiri ɣas ij n lḥiqd, icah irifiyen 100 di 100. U ssid-a wa umi qqan Saɛid Axenziɛ niɣ ssaraṭan, ɣas ij n lḥiqd d ij n ḍḍaɣina tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant x irifiyen. U d manaya i ɣa tesrem di 5 minuta. Min yeɛna netta? Rexxu teqriban ca 20 sna netta d xlifa di Farxana. Wa yeǧǧi wi t-ɣa ibeddren, wa yeǧǧi wi t-ɣa yisin, wa yeǧǧi wi t-ɣa yawyen. Iqqim d netta, wa din ura d ijj izemmar a t-izzeɛzeɛ. Muhim netta d lmujrim, d aḥeggar, d asemṣar, mutaɛajrif, jebbar wa ṭaɣut. طاغوت بكل ما تحمل الكلمة من معنى. U ṣudfatan di tɛezzut i ggiɣ, msagareɣ ag ijj n tawmat di Düsseldorf, zzay sna beɛdana zi Dcaya, yenna-yi umi bniɣ, igga xafi ḍḍeɣṭ, armi s-yukca melyun, ɛad i t-ijja ad ibna. Wanita di ssiyaq waha. ورغم أنه mmasent xas aṭas n ccikayat, رغم ذلك, wa yeǧǧi wi t-ɣa izzeɛzeɛen. Walakin, nniɣ-awem ɛeǧǧilna: اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، وأخرج منهم الأبرياء والفقراء والمظلومين سالمين وغانمين. لمجرد أن الطاغية yawa, xlifa yawa, iḥada ijj n ccexṣ, isi-yas yemken 200 niɣ 300 أورو كأقصى تقدير. في المقابل، yuca lmalayin n tmenyat i ipubriyen n Farxana d lmanaṭiq lmujawira. Ura d ijjen ma izzeɛzeɛ-it, ura d ijj ma yuwi-t ɣar ḥbes, ura d ijjen ma imess-it. ولكن لمجرد أنه iḥada amedduker n Muḥemmed Aɛalawi. Maci iḥada amedduker n Muḥemmed Aɛalawi. Amedduker, niɣ baba-s umedduker n Muḥemmed Aɛalawi. Min d as-yewqɛen? Ad isi tɛejjajt ay aytma. Iruḥ wa yeḍha. Iweḍḍa. U rexxu ẓriɣ ɛeǧǧilna g ijj n jarida, tuɣa qqaɣ azuq ci ḥaja, yenna-c di tteḥqiqat i kis-teggen di Rrbaṭ, couramment, yukwa-yas wa tansyu. Ihwa-yas wa tansyu a lmujrim a mmi-s n leḥram. Yenna-c ituqiɛ-as liɣma, a t-isin ɣar sbiṭar, a t-sgaɛden, a t-idaren a s-ggen tteḥqiq. Lmuhim, a binatkum a lbiḍawa. A binatkum a lmujrimin, a tarwa n leḥram. Neccin, wa d awem-nettceffiq nihaiyan, wa d kenniw nreḥḥem nihaiyan. Qqaɣ-awem, qa ssid-a wa ǧi iwyen-t ɣar ḥbes lianna d lmujrim iḥgar irifiyen, lla, iḥgar amedduker umedduker n Muḥemmed Aɛalawi. Uca tekka Farxana, Rrbaṭ tekmer tgaɛed. Allô sidi, ac kayen? Nɛam sidi, rexxu yessawar ag Muḥemmed Aɛalawi. راه كاين واحد خليفة، ها اللي كان، ها اللي كان، راه باه وكذا وكذا. صافي، غادي نهز مو دابا، qa twarid lluɣa-nni n rmexzen, tarwa n zzenqat, illa ddin mmek a weld kda u kda, 100 di 100 wa d awar i s-d-inna Muḥemmed Aɛalawi. غادي نهز دين مو، ما تخافش. Muḥemmed Aɛalawi igga-yam s ufus waha, uḥisim-t-id iḥṣur iweḍḍa. Ckaya arifi, ad tegged 200 cikaya. Ad neɛqeb ɣar lminṭaqa-ya Buyafa, Iɛezzanen, mmasent 1500 n ckayat zi Muḥemmed Abarcan. Wyen-t ɣar ḥbes? Lla. Ḥakmen-t? Lla. Belɛaks, qa idwer naib barlamani ɣas الحصانة الدبلوماسية، الحصانة البرلمانية. Walakin Muḥemmed Abarcan tiwecca. Mara imsaga ag Bu Zɛitra mu iɣza da yeswa, wa s-inni السلام عليكم. Muḥemmed Abarcan isin-t waman, aqt ura netta si tuɣawin, ad as-yekka baṭansyu, ad t-awin ɣar sbiṭar, ad t-tarran ɣar tteḥqiq, ad s-iqqar mdewwex, ihwa yessekwa ɣa wladi. Ad t-awin ad t-idar, limujerred mara iɣza ɣa di Bu Zɛitra mu, maca s-yini ca n wawar d aɛeffan, ad as-iɣza waha isin-t waman. Walakin ckaya arifi, a mmi-s n Buyafa, d mmi-s n Iɛezzanen d lminṭaqa-nni marra, Muḥemmed Abarcan iḥgar i kenniw dinni, yucar i kenniw, yuwi-awem timura, walakin wa din ura d ijjen izemmar a t-izzeɛzeɛ. Aqawem ssid-a wa xlifa-ya, iḥgar irifiyen, yucar-iten, yuwi-asen tmenyat, issemṣaḍ daysen, wa din ura d ijjen izzeɛzeɛ-it. Limujerred s ijura ɣir n Ssi Bu Zɛitra amedduker n Muḥemmed Aɛalawi, iruḥ iweḍḍa. Ma teẓrim ya ddula-nni? اللهم بارك di ddula n Muḥemmed Aɛalawi, init amin, init amin. Ma teẓrim ya ddula-nni? Pa, ya wlidi, uktas mmi-s i Muḥemmed Aɛalawi. Ḥada-yas amedduker i Muḥemmed Aɛalawi. Isin-c waman, isin-c, isin-c. Aca marra ad tceqfed di Muḥemmed Aɛalawi, wa c-ituqiɛ walu. Ad tceqfed deg imeddukar-nnes, isin-c waman, wellah illa isin-c waman. Wa tifdex-d-nni, waṣent-i ukkiḍ. Amcum issiwer ɣa imeddukar n Muḥemmed Aɛalawi. Lmuhim, rwina f kuzina. Ad nkemmel awar-nneɣ. Ssid-a Xlifa-ya wa, ḥasab min d-ay-d-yewwḍen, ṭabiɛat lḥal wa ǧi ca 100% ṣaḥiḥ. La, ṣaḥiḥ 100%, walakin din timesrayin nneɣni min ɛnant. Ɣas rebɛa n tudrin. Mkur taddart wa sexs setta ura sebɛa n liṭajat. Wadday rbanku, rqhawi. Mamec as-teggit? Mamec as ɣa yegg Xlifa? Xlifa irebbeḥ wa sexs 7000 ura 8000 dirhem. Mamec as ɣa yegg Xlifa fi ḍarf 15 niɣ 16 sna, ɣas yiri wactu-ya n tenɛacin? Mamec as igga? Mamec as igga? Umara Xlifa. Qa Xlifa iḥekkem xnayen mquddam. Qa ولا سلطة ولا هم يحزنون. Xlifa itazzen ji rmqeddem. Rmqeddem zéro, Xlifa 0.1. Wa din walu. Umara Xlifa ɣas actu-ya n tmenyat tudrin. Min ɣas ɣa rqayed? Min ɣas ɣa rqayed mumtaz? Min ɣas ɣa ɛamil ṣaḥib ddajaja? Min ɣas ɣa lwali? Min ɣas ɣa رئيس الجهة? Min ɣas ɣa lwazir? Min ɣas ɣa وزير الداخلية? Min ɣas ɣa lɛummal? Min ɣas, min ɣas? Iwa yaweḍ a tawmat-inu, sexdem reɛqer-nnec, sɣa timesrayin zi rmqeddem, wa Xlifa, ɣa rqayed, tgaɛad, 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 ad tawḍeḍ ɣa Hubal, ɣa lilah n lɛiyyaca. U caynayi min ɣas ɣa Muḥemmed Aɛalawi d tinɛacin d wagra. Nec wa dawem qqax walu, li'anna d kenniwi ɣa yinin. Min ɣas? Qa ssulṭa n Muḥemmed Aɛalawi, matalan, mara as-nekc ij n rraqm i Muḥemmed Aɛalawi, as-nekc 100. Mara Muḥemmed Aɛalawi rraqm-nnes d 100, qa rmqeddem nix d Xlifa, rraqm-nnes 0.00001. Yeɛni, Xlifa, ixeṣṣ ad tekkteḍ Xlifa di 10 melyun limun bac ad tsaqaḍ Muḥemmed Aɛalawi. Tsewwer, seḥḍa-d lmuɛadala-ya di reɛqer-nnec, sexdem reɛqer-nnec, sfekkar-it, uca ɣza min ɣas ɣa Muḥemmed Aɛalawi. Nniɣ-awem ɣas rebɛa n tudrin, trata kaynt di Farxana, icten ak teg Ayt Caca. U ṭṭfen ɣas qqan belli 150 melyun tinɛacin di taddart. Mara wanita semma 150 melyun-nni d buqadi, am ccexxu matalan mara usi dɣa taddart, tafeḍ ɣa ij n 100 uru. Ij tnayen 5 uruyat, ij tnayen 10yat, déjà nṣaf ca 50 santat-nni, aqecmin ɣa 100 uru di leḥsab-inu di taddart. Ssid-a wa ɣas 150 melyun di taddart. Mecḥal ɣas di rbankawat? Mecḥal igga x temɣart, igga x taddart? Ad nkemmel awar, aytma d yessma. Idan, kadalik, ij n leqṭa xaṭira wa xaṭira wa xaṭira. Ad asen-arnix lmeɛlumat, xmi kis ɣa ggen tteḥqiq as-d-ssarsen manaya. Qa ssnex illa rubbama ad issin lmeqṭeɛ, as-inin ack a iqul had ssid. Waxxa. Ij n taddart zi rebɛa-nni yesɣa, isɣi-t lmujrim s ij n ṭṭariqa xaṭira jiddan. Min teɛna? Iruḥ ɣa ij n temɣart di Farxana meskina, ij n twessart, ij n tpubact. Yenna-s: qa taddart-nnem ad am-tt-kksen. Ma yemma mmi? Yenna-s: azzayes d-ikka ubrid. Uca tebda tesɣuyyu. Ah, ya mmi, nuqad manaya ɛramex di lḥayat-inu. Yenna-s: ara, yenna-s qa nec ssiwḍeɣ-am-t-id waha, semma dayes lbara'a. Sḥess mliḥ. Ad tẓaḍ wi xawm iḥekmen ay irifiyen. Ad tẓaḍ wi xawm igga Muḥemmed Aɛalawi, wi xawm iḥkem. Waxxa. Min yewqɛen? Meskina si nexriɛ-nni, teqqim tenxreɛ, teɛjiji. Yenna-s: ad am-ḍebbax wi ɣa yesɣen, dɣiya zzenz, zzenz, cḥal ma ukcin am zzenz. Tenna-s: d wenni netta. Wi t-ɣa yesɣen mmi-s n leḥram, isɣi-t wanita umi qqan Saɛid Axenzir. Mara taddart tuɣa tsekka 80 melyun, rubbama, mamec da yenna ssid-nni, tuɣa din liḥtimal yukc-as ar 15 melyun maximum. Tanita ij n taddart zi rebɛa-nni. Waxxa. U semma ad aẓmex ij n lqaws, muhim aṭas. Ṭṭariqa-ya ta tuqiɛ aṭas, aṭas, aṭas ɣar-sen ɣa iwdan-a di lminṭaqa-nni. Tuqeɛ, matalan, mamec da iɛawed tawmat-a ta, huwa wenni umi qqaren Bu Ṣṣabun, qa juma ssiwreɣ-d xas, qqaren-as Jamal Ben Ɛli, aqt rxu d lmurecceḥ di ljamaɛa n Bni Nṣeḥ. Tuqeɛ-as ssidawa bu ṣṣabun niɣ Jamal Ben Ɛli, tuqeɛ-as i ijj upubri qqaren-as Ɛebdelqader. Bra ma d-iniɣ lɛaila-ines aqa-t ɣari, walakin wa t-id-qqaɣ ca. Nefs cci. Amcum-nni n bu ṣṣabun, issekk ijj lmujrim qqaren-as Ḥmidu Yeɣres, Ḥmidu Yeɣres ura netta aqa-t di ljamaɛa, yenna-as a traḥed ɣer Ferran, a s-tinid a weddi qa tamuɛt-nni, taddart-nni qa c-traḥ a zzayes d-ikk webrid, marra min ɣa tegged deɣya zenz-it. Ḥcan-as-t upubri, isɣi-t ɣ umeggaru, isɣi-t wenni umi qqaren bu ṣṣabun. Mafya lmujrimin iqettaren tarwa n leḥram. Waxxa. Nnuqṭa tameggarut xlifa-ya bac ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ, ad t-id-iniɣ بصريح العبارة، لا حياء في الدين, istɣella aṭas, aṭas ismatneɣ di jjihet-nni. Ad tẓared mmi-s n leḥram. Ad tẓared lmujrim. Ad tẓared ɛaduw Llah. Istɣella semma d Xlifa, iḥegga-ɣ dinni x temɣarin, semma jinsiya. U seqsat, ad ay-d-tawim rexbar, ad tafem nican min tum-qqaɣ ammu. Ad tẓared lmujrim. Qa s wenni d awem-nniɣ ǧinna: اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرج منها الأبرياء سالمين وغانمين. Waxxa. Axir kalima, qqaren belli ɣas lɛalaqa d tameqqrant ig Leftit, i tuɣa yeǧǧan d lɛamil dinna ḍar xud wazir ddaxiliya lmujrim, ura netta d arifi mmi-s n leḥram, walakin ɣas ij lḥiqed ɣa irifiyen, wa yeǧǧi ura ɣa Muḥemmed Ɛalawi. Tuɣa yeqqar kides, qqaren-ac xas iggis aṭas n lqewwa armi wa yeǧǧi ɣas ɣa yessiwren. U nhar umi yegga lbakaruliya Ssi Xlifa di Farxana, udfen kides ca n trata n mxazniya, tuɣa yetnaqar Belɛellali, snejḥen-t. Igga lbakaruliya s uneqqer. Yuqeɛ din rrwina semma di ljamaɛa-nni, ɛafwan, di tanawiya-nni, ɣ umeggaru, mi iken jjin kurci, nnan-as uni ixs ad inqer, ejj ad inqer. Ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ bac ad nkemmel ay aytma d yessma, tisaɛet taqriban n waṭṭawt. Ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ, Ṣadiq Lmalik. Ad awen-kceɣ cwayt iseqsan. Ay d sebɛa iseqsan. Aseqsi amezwaru. Semma raddan x ijj n bnadem iɛawen-it Muḥemmed Ɛalawi, yessekk-as ṭṭiyyara ila axirih. Ad nukk cwayt iseqsan, ad nesbeyyen ttanaquḍ d nnifaq n ddula umi qqaren ddula lɛalawiya. Mecḥar n yiwdan, ay aytma d yessma, itmettan di Lmeɣrib niɣ di Arrif s jjuɛ? Wac istajab ḥedd i nnida-nsen, di raɣit-nsen? Lla. Mecḥar n temɣarin urunt di ccariɛ? Wac istajab ḥedd i nnida-nsen d lhayhat-nsen? Lla. Mecḥar n yiwdan di Arrif niɣ di Lmeɣrib aqa-yen عاطلين عن العمل, wa ɣas ura d duru di jjib? Wac din ḥedd istajab i nnida-nsen? Lla. Mecḥar n yiwdan, iḥenjiren, timɣarin, teṭṭsen di berra, di tesmeḍ rxu, qa din iwdan teṭṭsen di berra. Wac ihtem zzaysen Muḥemmed Ɛalawi, niɣ amedduker umedduker n Muḥemmed Ɛalawi? Lla. Mecḥar iḥudriyen, ccabab, iggenyin di tɣaruba, ɛewren zi ddula n Muḥemmed Ɛalawi baḥtan x ureqquz n weɣrum. Kkant-id kid-sen remwaj di rebḥurat, icc-iten rebḥar, iwdan weḍḍan ɣa nhara. Wac istajeb-asen-d Muḥemmed Ɛalawi nnida? Wac issekk-asen ṭṭiyyarat lxaṣṣa? Mamec i tegg i imeddukar-nsen? Lla. وعلى ذكر iwdan icca rebḥar. Mara teɛqarem, nniɣ-awem ijj umuɛ nessiwer di lmuḍuɛ-a, sebɛa n aytmatneɣ irifiyen, zi Ben Tiyeb d Ayt Sɛid zi Rkebdani, kulan nhar n 23 zi 1 2021. إلى حدود اللحظة. Ɣa nhar-a ɛad wa d-binen. Ɛad wa nessin mani ǧǧan, waxxa neccin nessen mani ǧǧan. Aqa-yen g ɛeddis n iserman. Wac yukeɛ xasen ca n tɛezzut? Lla. Wac yukeɛ xasen ca n rrwina? Lla. Wac yura-d xasen ḥedd? Lla. Wac ssekken-as ṭṭiyara bac a xasen arzun? Lla. Walakin umi d ameddukar n Muḥemmed Ɛalawi, ṭṭiyarat lxaṣṣa d imeddukar d ṭṭumubilat d ṭṭiyarat. Wac ta d ddula ta? Wac ta d ddula ta? Wac ta d ddula? Wac ta d ddula? Ha? Mani teggwam s ddula-ya? Mani, mani? Wa fin ɣadi biya, fin, fin? Wi kenniw isseggwan, mani teggwa? Wac ddula qqan-tt i xemsa n yudan? Wac ddula qqan-tt i imeddukar n lmalik? Wac ddula qqan-tt i imeddukar d tmeddukar n lmalik? Wac ddula qqan-tt i umeddukar umeddukar n lmalik? Wac d ta umi qqan ddula? Ipubriyen wi xasen ɣa yessiwren? I lfuqara wi xasen ɣa yessiwren? Inni tetrebḥa wi xasen ɣa yessiwren? Inni yudfen ɣer ḥbusa ḍulman wa ɛudwana wi xasen ɣa yessiwren? Ay aytma, wi xasen ɣa yessiwren? Yin ad awem-d-idɛa xammu كم وكم وكم. Mecḥal iraɣiten, mecḥal tiɣuyyawin. هل من مجيب؟ أبدا. Wac inna-s Muḥemmed Ɛalawi min texsed a qayda? أبدا. لكن ولمجرد أن ca n ijjen issen مسؤول مغربي. Waxxa rḥajet غير قانونية tedda akk ar قانونية. Waxxa rḥajet ḥaram tedda akk ar ḥalal. Waxxa rḥajet مستحيلة tedda akk ar ممكنة. Ar mani, ar mani tseggwam manaya? Ha? Wi issegwan ddula-ya, wi days itḥekkamen, wi days itɛeyyan, min yeɛna Muḥemmed Ɛalawi-ya, min yeɛna imeddukar-nnes? Wa fin ɣadi biya a Muḥemmed Ɛalawi, fin, fin? Wa fin ɣadi biya a Muḥemmed Ɛalawi, fin, fin? Wa fin ɣadi bhad ddula a Muḥemmed Ɛalawi, fin? Wa fin ɣadi bhad lmes'uliya a Muḥemmed Lɛalawi, fin? أراه الشعب كيموت. أراه الشعب فقرتيه وجوعتيه وشتتيه. أراه الشعب يبيع جسده من أجل لقمة العيش. ها محمد العلوي، وانت أغنى أغنياء حكام العالم بملايير. آخر إحصائيات 8 د الملايير ديال الدولارات اللي سرقتيهم من شعب مقهور. Wa fin ɣadi biya a Muḥemmed Lɛalawi, fin? Wa fin ɣadi belblad a Muḥemmed Lɛalawi, fin? واش ما فيكش الرحمة؟ واش ما فيكش الإنسانية؟ واش ما عندكش الضمير الإنساني؟ واش انت كتلذذ بالمآسي والمعاناة ديال الشعب؟ Wa fin ɣadi a Muḥemmed Lɛalawi, fin? وشحال غادي تعيش أ محمد العلوي؟ مشحال غادي تزيد؟ Wa fekker, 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 راه الشعب قهرتيه، قتلتيه، دمرتيه، دمرتي له حياته، مرضتيه بالأمراض، جميع الأنواع ديال الأمراض، ديال الضغط والسكري والأعصاب. وراه الشعب مرضتيه أ محمد العلوي، وانت شاد الدولة حساب لك ديال باك. وانت اللي تدعي أنك قادم من الجزيرة العربية، جيتي من السعودية، وحسب الشجرة الغير الشريفة ديالك، راك انت كتدعي أنك جيتي من الجزيرة العربية. إلا جيتي من الجزيرة العربية، كيف صرت الآن تملك الملايير من الأموال؟ كي درتي ليها؟ والناس السكان الأصليين اللي هما الأمازيغ كيموتوا بالجوع وبالفقر وبالبرد. الناس في أنفكو وفين ما في الريف وفي الأطلس وفي الجبالة كيموتوا بالبرد. وانت راك مبرع، انت والصحاب ديالك والأصدقاء ديالك بدون رحمة ولا شفقة. Wa fin ɣadi a lmujrim, fin, fin? ها؟ Wa fin ɣadi a ssi Muḥemmed, fin, fin? واش كتسمع؟ واش كتشوف؟ واش كتدخل التلفزيون؟ واش كتفتح الفيسبوك؟ واش عندك انستغرام؟ واش كتطلع على اليوتيوب باش تسمع الشكايات والتظلمات والمعاناة والمآسي ديال الشعب؟ ولا راك مشيتي فيها؟ راك سكران نهار كامل انت والأصدقاء ديالك كديروا اللي بغيتو، يعني صرت إلها تعبد من دون الله. كيركعوا لك وكيعبدوك المجرم. شكون؟ فين غادي بهاد الشي؟ فين، فين؟ ها؟ فين غادي؟ واش كتخدم؟ واش، شنو كدير أصلا؟ شنو باش يكون عندك هاد الفلوس كامل وهاد الملاير؟ شنو درتي؟ واش قريتي؟ واش خدمتي؟ كيفاش، كيف صرت تملك الملايير؟ منين، منين، منين أصاحبي؟ كي درتي ليها؟ والمشكل الشعب مازال عاد، مازال كيقول لك، كيتوهم أنه يحكمه أفضل ملك في العالم. واش ما كتشوفش؟ واش خصك نظاظر؟ واش يعني أصبت بالعمى؟ واش تعميتي أخويا أنت اللي كتقول المغربي؟ كنهضروا على المغاربة مع الأسف. واش أنت ما كتشوفش الحالة ديالك؟ ما كتشوفش باللي هذاك المسؤولين هما اللي خرجوا عليكم، ومازال كتقولوا عاش سيدنا وعندنا أحسن ملك في العالم؟ فين غادي أخويا؟ فين؟ والمهم، ad neɛqeb ɣa tmaziɣt, qa necc taɛrabt wa ssiɣ mayemmi tt-ssawareɣ ṣṣaraḥa. Rubbama qa da iwdan ssawaren taɛrabt, qa aṭṭas i qqaren-ayi hder cwiya belɛerbiya Yuba, walakin necc taɛrabt qa tessnem nnit. Wa ǧi bu d lmuckil aytma d yessma. Idan, ttṣewwer cek bnadem tiri d ameɛɛac ad iqarreb ɣa Muḥemmed Aɛalawi ad idwer melyardir. Muhim, ɣa umeggaru aytma d yessma. Tisaɛet nican. Aneggaru ad nkemmel x lmuḍuɛ-a wa, التعامل والكيل بمكيالين di ddula nni umi qqaren دولة الإجرام والعصابة العلوية. Ttṣewwer akidi, ttṣewwer ay Arifi, ttṣewwer الأخ المغربي. طائرة خاصة، العصابة العلوية تخصص طائرة خاصة لواحد اللاعب ديال الكرة، حارس لدى فريق إشبيلية الإسباني. Ttṣewwer ay aytma, ttṣewwret ay Irifiyen. Ayenni wa ufin min ɣa ccen, wa ufin min ɣa swen, wa ufin min zi ɣa ggen ddwa i tṛawa-nsen, إلى آخره. Ttṣewwer. Truḥ ṭṭiyara xaṣṣa. Tisi-d lḥaris n lmuntaxab n Lmeɣrib d lfariq Icbiliya Lisbani zi Sibiya, tessiweḍ-it ɣa Kamirun bac ad icarek di Kas Ifriqiya. Maci d waha, ura d aqzin-nnes. Yeɛni, aqzin nni x yarḍa Muḥemmed Aɛalawi ahamm zzay umkenniw s kulci. I wa yufin nhar-a min ɣa tecc. Ad nkemmel danita, ad nesbedd lmuḍuɛ ay aytma d yessma, danita ɣa kiwem nemmutti ɣer lmuḍuɛ wis tnayen, qqimet akid.